right, welcome back to your number one program. Dis na Koinadugu and Falaba TV News, ɛn dis na yu fɔs tɛm fɔ wach dis wɔndaful program. Please go over wi social media platforms. Wi gɛt WhatsApp, Facebook, ɛn di YouTube channel. And please nɔ fɔgɛt fɔ le yu comment and share di videos dɛn we wi de upload. Mi we de kɛr dis wɔndaful program to una, mi nem na Abdul Mansage, AKA DJ Dulman. All right, as di slogan de go, wɛlbɔdi bɛtɛ pas jɛntri. Dis na professional doctors dɛn we de arawnd di wɔl ɛn kam togɛda ɛn fɔm dis grup, Wɛlbɔdi Bɛtɛ Pas Jɛntri, as dɛn de yuz di social media fɔ sensitize pipul dɛn bɔt health ɛn wetin ɛn wetin dɛn nid fɔ du fɔ mek dɛn go gɛt gud health. Ɛn dɛn gɛt dɛn YouTube channel we na Wɛlbɔdi Bɛtɛ Pas Jɛntri, ɛn dɛn also de yuz di Zoom app fɔ du dɛn live program. Ɛn dis na professional doctors dɛn, dɛn dɔn de du so many episodes dɛn. Yu tink bɔt ɛnitin we de distɔb mɔtalman bɔt in health biznɛs, dɛn dɔn de du am. Wɛl, dis tɛm dɛn dɔn kam bak as dɛn gɛt ɔda program on dis Sunday coming, 25 July 2021. Ɛn dɛn yon tɛm yanda na 6 o'clock, ɛn wi yon tɛm na ya na 5 o'clock, we yu de si di 18 BST ɛn 17 GMT. Ɛn di 17 GMT na wi yon tɛm na de we na Salone tɛm, 5 o'clock. Ɛn di program we dɛn gɛt fɔ tɔk bɔt, dɛn se, "Let's talk about coronavirus. Let's talk COVID-19." Ɛn wi ɔl no COVID-19 na wan pan di pandemic dɛn we dɔn de distɔb wi na society rayt naw. Ɛn plɛnti pipul gɛt in yon idea concerning coronavirus. Sɔm man de se, if a tek di vaccine, a go day. Ɛn ivin di doctors dɛnsɛf, yu no, aw pipul dɛn fɔ tek di vaccine, wich ej ɛn us ej ɛn wich kayn vaccine we yu fɔ tek, ɛn wetin ɛn wetin yu nid fɔ du we yu sik, yu no, ɔl dis dɛn gɛt fɔ tɔk bɔt am na dɛn program. So wi de beg mek pipul dɛn jɔyn di program. Dis na one of the best program we if yu jɔyn am, yu go lɛk fɔ wach dis program ɛvride. Ɛn wi de beg di doctors dɛn bak. Yu no, doctors dɛn, nurses dɛn, di wan dɛn we dɛn de na di ɔspitul, difrɛn pat dɛn na di kɔntri, we gɛt fon, mek dɛn yuz da tɛm fɔ go ɛn lisin, bikɔs dis na professional doctors dɛn we de America, London, difrɛn say dɛn, yu no, Germany, ɔlsay, we dɛn de kam togɛda, put ed togɛda fɔ ebul, yu no, tich pipul dɛn bɔt health biznɛs. Yu no, na in mek dɛn se wɛlbɔdi bɛtɛ pas jɛntri. So yu de si di Zoom app, dɛn gɛt a Zoom meeting. Yu no, dis na di ID we dɛn de yuz. Na 740 546 7486. If yu nɔ gɛt yu Zoom, dɛn gɛt di YouTube channel usay yu de go ɛn go wach dɛn video dɛn we dɛn kin dɔn du di program, we na Wɛlbɔdi Bɛtɛ Pas Jɛntri, ɛn wisɛf de beg dɛn mek dɛn create a Facebook page usay dɛn go de put dɛn video dɛn, so pipul dɛn go ebul go de ɛn go wach dɛn. Ɛn sɔmtɛm a kin link dɛn na mi yon Facebook account. So if dɛn dɔn di program, dɛn kin ebul sɛn di video to mi, ɛn a put am na mi Facebook account, ɔ wi kin go live. So wi de beg wi doctors dɛn ɛn nurses dɛn, mek dɛn yus to dis program ɛn tray fɔ interact wit dɛn pipul dɛn ya, dɛn doctors dɛn ya. As yu de si na di screen, ɛn yu de si di wan we de host di program, we na Tijan Fulab, ɛn yu si a lot of doctors dɛn na di screen, ɛn yu de si Dr. MSI Kamara, ɛn lot of other doctors dɛn we wi nɔ gɛt fɔ kɔl ɔl di nem dɛn, we na professional doctors dɛn, ɛn ɔda pipul dɛnsɛf gɛt fɔ kam we na wayt pipul dɛn, we dɛnsɛf de gi dɛn idea. So if yu wan no bɔt dis coronavirus ɛn wetin ɛn wetin yu nid fɔ du, yu no, jɔs wach dis program. Ɛn Sunday di 25, we na dis coming Sunday, dɛn gɛt fɔ du dis program. So na di advert dis we a gɛt fɔ yu tide. So mek shɔ se yu jɔyn dɛn on this Sunday coming and be part of the program ɛn mek yu no bɔt wɛlbɔdi biznɛs. Ɛn mi we kɛr dis program to una, mi nem na Abdul Mansage, AKA DJ Dulman. Till I come again to you, a want fɔ se baybay.